Iya tonaro nappagguruang to panritata riolo. Napigau to matuatta lettu makkokkoe. Tapi mega tona de'na napigau'i. Aga iyaro? Saya masih ingat orang tua. Iya ko melo jokka massiara kubburu, ellauni jolo mala daung bunga. Pura iyaro nagoncing-goncing. Engka to na modele. Engka to massappa-sappa. Ya, engka to sisala-sala. Na modele. Nah, nainappa jokka massiara kubburu, lettu'ni di kubburu e, natale'ni daung bungae di ase'na kubburu e. Sebenarnya tujuannya sama. Mammuarei sikkiri'na daung bungae, lettu marakkona, weddingngi mancaji pappacaddio-rio ri sesena tau engkae ri laleng. Magi nengka daung bunga? Nasaba de'gaga daung karoma. Kemudian, iya daung bungae memiliki dua kelebihan. Yang pertama, maitta nappa marakko. Kemudian yang kedua, mabela mopi ceremma-kemma'ni wanginna. Sesuatu yang wangi itu dicintai oleh malaikat-malaikat Allah. Mammagi-magi engka malaikatna Puang Allah Ta'ala turung napabbarakkaki kubburu'na lapong to mate. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Syahadatan la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sining tomatoa malebbiki yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah. Wabil khusus kepada keluarga yang ditinggalkan. Mudah-mudahan diberikan kesabaran, ketabahan atas kepergian almarhum. Insya Allah mancajiwi paccoba ri sesena tau mateppe'e. Innallaha idza ahabba qauman ibtalahum. Makkedai Nabitta, majeppunna Puang Allah Ta'ala narekko melo nappitangngi pappojinna ri atanna, ibtalahu, maka pasti diberikan ujian. Termasuk amating. Makanya ri sesena tau sabbarae, musti engka deceng ripitangngi ri Puang Allah Ta'ala ri wettu mangoloi. Sehingga kadangkala kita mendengarkan istilah, ada hikmah yang mulia di balik ujian yang kita hadapi. Puang Allah Ta'ala de nengka nasitetta sibawa tau sabbarae, senantiasa bersama dengan orang-orang yang bersabar. Maka kehadiran kita pada malam ini mammuare weddingngi lisu sumange'na paddimonrinna almarhum. Tadi disampaikan oleh guru kita di awal mukaddimah, al-mautu bab. Na iyaro amatengnge babang. Kullun nas dakhiluhu. Iya manenna rupa tauwe musti naula maneng riasengnge amateng. Apa iyatu tauwe massebbu-sebbu taung riolo de'napa nassu mita tajang, pura memenni dipattentu tellu sewwa-sewwa ri amatengenna. Pura dipattentui onrong amatengenna, saba amatengenna, wettu amatengenna. Jadi narekko magelloi pappejeppue, ripahanni ritu Makkada alena almarhum onronna mato, saba'na mato, wettunna mato najokkang, de'gaga sisala. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi kematian ini bukanlah perpisahan selama-lamanya, tetapi hanyalah perpisahan sementara. Nasaba tau mateppe'e ipasiruntu manengngi paimeng to ripojinna pada-padanna tau mateppe di akhirat. Tugas kita adalah bagaimana banyak-banyak mengirimkan hadiah, banyak-banyak mengirimkan parcel kepada almarhum. Dengan cara apa? Yang pertama adalah doa. Mengirimkan doa. Makanya, alena keluargana almarhum mengadakan acara seperti ini, mengundang Bapak Ibu sekalian, salah satu tujuannya adalah paddoangetta maneng dipurennu. Kita doakan yang terbaik. Iyako engka tau nello doangeng silessurenna, baik ri wettu tuwona, makkotoparo ri munri matena, sitongeng-tongenna iyatu paddoangengnge lisu matoi paimeng ko alena. Bahkan ada ulama yang mengatakan, pada saat orang berdoa, mendoakan saudaranya, maka di situ akan hadir malaikat yang berdoa untuk dirinya, persis doa yang kita panjatkan. Contoh, kita doakan almarhum, "Eh Puang, tarima lempu iya manenna pappedecenna almarhum." Maka pada saat itu ada malaikat yang berdoa kepada Allah, "Eh Puang, tarima maneng toi iya manenna pappedecenna iya tauwe, Puang. Eh Puang, addampengi iya manenna dosa-dosana almarhum." Pada saat itu ada malaikat yang berdoa, "Eh Puang, addampengi toi dosana iya tauwe, Puang. Eh Puang, tapancajiwi lise suruga almarhum." Maka pada saat itu engka to malaikat mello doa makkada, "Eh Puang, taputtama toi matu suruga iya tauwe, Puang." Nah, Bapak Ibu yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Nabitta menganjurkan untuk mendoakan saudara kita sebelum tidur. Jadi ini yang pertama adalah doa. Apalagi narekko tomatoatta memeng namate. Wajib ri sesena anana'e mello doangeng tomatoanna, baik ri wettu tuwona, makkotopa ri munri matena. Masero lebbi iyatu ba'da sholatil maktubah, ri munri purata massempajang parellu. Nah, ini dibiasakan. Aja to tetto pole ri tudangeng sempajangetta, sangadinna purapi ikiringeng paddoangeng tomatoatta enrengnge keluargata laingnge. Yako meloki marippe, engka gurutta pura rampei afdalud du'a suratul Fatihah. Silebbi-lebbina paddoangeng iyanaritu surah Al-Fatihah. Karena di situ ada kalimat puji-pujian. Puraki massempajang tabacangeng Fatihah. Meloki pasijamai, wedding mato. Ibacangenni Fatihah bekka siseng, insyaallah lettu'ni iyatu massanra mallebbang. Meloki pattungkeki lebbi gello pasi. Apalagi kan de'to namalampe. Tidak sampai 1 menit selesai kita baca. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma kadangkala yang menjadi persoalan adalah mabiasa mua ikiringeng paddoangeng tau mateta iyako baru-baru mate. Siminggu matena, 2 minggu matena. Mannennungeng mopa iyaro. Puraki massempajang, yello doangeng. Tapi sisenna nalani uleng, mappammulani mappettu-pettu. Nalani tau, takkalupani. Dena nakiringeng paddoangeng, iyapa matu natalinge narekko melo ramalang. Pura malleppe tauwe, melo mappigau. Makkada tojokka cellengi ambo, tojokka cellengi indo. Itu bagus. Tetapi maladde tu napurennu paddoangetta tungke-tungke esso. Makanya supaya mudah diingat, tungke-tungke purata massempajang, koni tu yello doangeng. Nah, ini biasakan Bapak Ibu. Bisa dibacakan Fatihah berkali-kali. Dibacakan Fatihah untuk keluarga kita, dibacakan Fatihah untuk guru-guru kita, dibacakan Fatihah untuk anak-anak kita, dibacakan Fatihah untuk diri kita sendiri. Apa iya tu Fatihah? Bukan hanya untuk orang yang telah meninggal, tetapi meskipun kepada orang yang masih hidup, termasuk kepada diri kita sendiri. Nah, kemudian selanjutnya adalah membacakan zikir. Iyaro sikkiri'e termasuk tahlele, sikkiri termasuk bacaan Al-Quran itu adalah zikir. Alhamdulillah, mallari ade'ni. Iyako engka keluargata rewe ri pammasena Puang Allah Ta'ala, maka dikhatamkan Al-Quran minimal satu kali, atau dibacakan Yasin. Dan di malam-malam tertentu itu kadangkala dibacakan tahlil. Itu bagus. Iyako engka makkada, aja nakasi mupatemmekengi Akorang, aja nakasi mubacange Yasin, aja namubacange tahlele, siladde bawammo de'gaga lettu iyatu. Saya kira pendapat seperti itu de'to naparellu dappangewangi. Nasaba narekko meloki mappangewangi Bapak Ibu, lettu kame lino, de'gaga pajana iyatu. De'gaga cappa'na iyatu appangewangengnge, nasaba engka maneng akkatenningenna. Lantas apa dasarnya? Kenapa kita membacakan zikir kepada orang yang telah meninggal? Kenapa kita bacakan Al-Quran? Berdasarkan hadis Nabi, marran Nabi sallallahu alaihi wasallam bi qabrain. Engka nengka sewa wettu Nabitta nalabeki dua kubburu. Leppangi cinampe Nabitta. Aga napigau? Malai palapa karoma nainappa napue dua. Nataroi di asenna duai kubburu. Setelah itu Rasulullah melanjutkan perjalanan. Makkutanai sahabae. Makkada, "E surona Allah Ta'ala, magi nengka palapa karoma ditaro di asenna duai kubburu?" Iyaro Nabitta nangkalinga anu de'e nangkalingai sahabae. Makkedai Nabitta, iyaro denre duai kubburu ricallai ri Puang Allah Ta'ala. Kubburu mammulangnge ricallai nasaba de namadeceng batena massatinja. De namadeceng batena mabbissa ri munri purana mappalau hajja. Kubburu maduae ricallai karena suka mengadu domba. Napoji mappalettu-palettu, napoji mappangkagae, napoji mappasibacci-bacci. Makanya leppang Nabitta mala palapa karoma, napue dua, nataro di asenna kubburu'e. Makkedai Nabitta, mammuarei sikkiri'na palapa karomae, lettu marakkona, weddingngi mancaji papparingeng paccallang. Apa iyatu taneng-tanengnge Bapak Ibu, takke-takkena, daung-daunna, Esso wenni massikkiri ri Puang Allah Ta'ala, lettu marakkona, iyarega lettu matena iyatu taneng-tanengnge. Maka di sini ulama mengambil kias. Makkada narekko sikkiri'na palapa karomae makkeguna ri tau mate, lebbi pasihatu sikkiri'na tau mateppe'e, lebbi pasihatu sikkiri'na Pak Imang, lebbi pasihatu baca Quranna ibu-ibu majelis taklim. Nasaba iyaro akorangnge selain menjadi doa, juga menjadi bagian daripada zikir. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau zikirnya pelepah kurma itu berguna, bermanfaat, maka tentu lebih bermanfaat zikirnya orang-orang yang beriman dan orang-orang yang bertakwa. Pada-pada ini mana? Iya. Iya tonaro nappagguruang to panritata riolo. Napigau to matuatta lettu makkokkoe. Tapi mega tona de'na napigau'i. Aga iyaro? Saya masih ingat orang tua. Iya ko melo jokka massiara kubburu, ellauni jolo mala daung bunga. Pura iyaro nagonci-goncing. Engka tona modele. Engka to massappa-sappa, ya, engka to sisala-sala, na modele. Nainappa jokka massiara kubburu, lettu'ni di kubburu, natale'ni daung bungae di ase'na kubburu e. Sebenarnya tujuannya sama. Mammuarei sikkiri'na daung bungae, lettu marakkona, weddingngi mancaji pappacaddio-rio ri sesena tau engkae ri laleng. Magi nengka daung bunga? Nasaba de'gaga daung karoma. Kemudian, iya daung bungae memiliki dua kelebihan. Yang pertama, maitta nappa marakko. Kemudian yang kedua, mabela mopi ceremma-kemma'ni wanginna. Sesuatu yang wangi itu dicintai oleh malaikat-malaikat Allah. Mammagi-magi engka malaikatna Puang Allah Ta'ala turung napabbarakkaki kuburu'na lapong to mate. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanya ketika kita membuka kitab-kitab klasik, di situ banyak disampaikan. Yang pertama, narekko laoki massiara kubburu, iyakko engka taneng-taneng cokko ri ase'na kubburu'e, iyakko de'tona kasolang dan tidak merusak pemandangan, maka jangan dicabut dan jangan diracun. Bahkan engka to panrita mengatakan haram mencabut tanaman yang tumbuh di atas kuburan. Ya, kecuali narekko makkasolangi atau merusak pemandangan. Kenapa demikian dilarang? Magi nariatteang? Nasaba narekko dicabbui meccue ure'na. Iyakko meccue ure'na mate, iyakko mate teddengngi sikkiri'na. Apalagi narekko diracungngi mate memenni. Sementara sikkiri'na taneng-taneng cokkoi ri asenna kuburu'e, maladde napurennu tau engkae ri laleng. Kemudian yang kedua, dilarang juga mengambil atau menyingkirkan wewangian yang ada di kuburan. Jadi, iyakko jokkaki massiara kubur, de'na magaga iyaro. Kita membawa wewangian, kemudian kita usapkan di nisan, kita usapkan di kuburan, maka itu boleh. Bapak Ibu yang insya sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, bagi keluarga yang ditinggalkan, bersabar, jangan pernah berputus asa terhadap rahmat Allah, kemudian banyak-banyak bersilaturahim kepada almarhum. Dengan cara apa? Dengan cara mendoakan. Nasaba degaga wedding pasisompungngi tau tuwoe sibawa tau mate, sangadinna paddoangeng iyatu. Bahkan orang yang kita kirimkan doa itu mengetahui siapa yang mengirimkan doa kepadanya. Dan orang-orang tersebut akan bangkit menyambut orang-orang yang pernah mengirimkan Fatihah ketika sudah tiba ajalnya. Jaji narekko mateki baja sangadie, ha, nigi-nigi tau mabiasa ikiringeng Fatihah, iyanatu matu jempuki baja sangadie. Nah, kemudian selanjutnya, alena almarhum, mudah-mudahan riaddampengi dosa-dosana. Tetapi, iyakko nabukkai pintu addampenna Puang Allah Ta'ala, jadi itu nabukka manengi. Engka pa, apa namanya, engka dosa, iyapa naddampengeng Puang Allah Ta'ala, narekko melo addampekki secara langsung kepada yang bersangkutan. Iyanaritu dosata ri padatta rupa tau. Iyakko dosata ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Ya. Mudah-mudahan araja akkamasena Puang Allah Ta'ala riaddampengi amanenna dosa-dosana almarhum. Tetapi dosa kepada sesama manusia itu harus meminta maaf secara langsung. Jadi pada kesempatan ini wappalettukeng toi makkada iga namissengi alena almarhum engka atassalanna, baik ukka timunna, kedo-kedona, ya pura patassekke atitta maneng, maka pada malam ini kita buka pintu maaf untuk almarhum. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Nah, jadi siaga nih, menghibur keluarga yang ditinggalkan, mengirimkan doa kepada orang yang telah berpulang ke rahmatullah, kemudian yang ketiga adalah mengambil pelajaran. Meloki mala aggurung ri sesena amatengnge. Makkada iya tu amatengnge tassilalona tu narekko meloi pole. Karena kematian itu adalah rahasia. Nasaba siare-are tu napassobbu Puang Allah Ta'ala. Nomoro seddi, napassobbui Puang Allah Ta'ala rio rennunna ri pappedeceng iya mabaiccu'e. Jaji narekko engka amala-amala madeceng, baiccu, aja tapandang ente iyatu, wedding jaji konitu nataro rio rennunna Puang Allah Ta'ala. Mallaleki engka paku ri tengngana lalengnge, engka dori, engka batu maloppo. Kemudian kita singkirkan. Itu persoalan kecil. Tetapi wedding jaji koniro nataro Puang Allah Ta'ala rio rennunna. Ya. Ada sampah yang bertebaran, kita pungut, kita bersihkan. Naullero naita pakkita mata ulu gau mabaiccu, tetapi wedding jaji koniro nataro Puang Allah Ta'ala rio rennunna. Makanya jangan pernah memandang enteng kebaikan-kebaikan yang kecil. Kemudian yang kedua, nasobbui Puang Allah Ta'ala caina ri gau majae iya mabaiccu'e. Jaji narekko engka gau-gau maja, de totu nawedding ipandang enteng namoni mabaiccu. Nasaba wedding jaji konitu nataro gellinna caina Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, napassobbui Puang Allah Ta'ala pammasena ri sempajang lalo tengngae. Kemudian yang keempat, nasobbui Puang Allah Ta'ala wallinna ri tengngana tau egae. Jokkaki ri bottingnge, jokkaki ri pasae, di tempat-tempat keramaian hati-hati, Bapak Ibu. Jaga pandangan, jaga mulut, jangan sampai mengeluarkan kata-kata. Jaga hati, jangan sampai berprasangka buruk kepada orang lain. Nasaba wedding jaji orang yang kita berikan prasangka buruk ternyata walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wedding jaji engka tau diuja, engka tau dicawa-cawai, wedding jaji wallinna Puang Allah Ta'ala iyatu, talle riolota menjadi ujian bagi kita. Nasobbui Puang Allah Ta'ala Lailatul Qadar ri lalenna uleng Ramalang. Kemudian nasobbu toi Puang Allah Ta'ala amatingnge ri ajjalengnge. Makanya tidak ada yang tahu kapan kematian itu menjemput. Aja kamo poleki mapparessa. Makkedai dottoro'e sehat. Gula, kolesterol, asam urat normal semua. Takapang aleta malampe umuru? Belum tentu, Bapak Ibu. Nasaba iyatu tau mate tennia tau malasa. Egana tau sehat mati. Egana tau malasa ku rumah sakit masih sehat sampai saat ini. Malolo mopi, takapang aleta malampe umuru belum tentu. Nasaba iya tu amatengnge, tennia tau macua, egana anak malolo mate. Cuma memang Rasulullah mengatakan, "Wa hasadu ummati baina sittin wa sab'in." Na iya wettu engngalanna ummakku, na iya paggangkanna ummakku, pallawangenna 60-na sibawa 70 taunna. Iyaro masyahuru. Jaji narekko engka anak malolo, depa napassadiaiwi bokonna, macapa iyatu, tapi lebbipi capa'na narekko engka tau muttama'ni umuru'na, pallawangenna 60-na 70 taunna, na depa napassadiai doko'na, temmattuju-tuju sempajang lima wettunna, mega kalla puasana depa nengka nasuluri, padahal egana kesempatanna. Macapa iyatu. Adapun lebih daripada 70 tahun, nah, makkedai to panritae bonus mi iyatu. Bonus mi. Kita syukuri. Nawereng mopi wettu Puang Allah Ta'ala, igana missengngi melo mopi tamba-tambai dokota. Nawereng mopi kesempatan Puang Allah Ta'ala, igana missengngi melo mokki tobakengngi dosa-dosata riolo temmateta. Tappa engka anak muda mette makkeda, "Ustaz, iya ko makkitu aja sapa wassempajang, iya pura siseppa matu botting pa malolo mopa. Nappai 25 taung umuruku. Pessanna jolo mancaji anak benna, menikmati masa muda. Macua pa matu lise masijina." Tidak bisa. Nasaba aja kamma ditajengi umurutta nakenna bonus, ternyata nakenna diskon. Diskon besar-besaran, diskon 50%. 35 taung riwettuni ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Nah, kemudian yang perlu kita persiapkan intinya adalah ibadah, mendekatkan diri kepada Allah. Agi-agi riappunnangi ko lino, tapakkeguna iyatu untuk maddeppe, mappangawe ale ri Puang Allah Ta'ala. Nawerekki Puang Allah Ta'ala pangkat kuaitopa jabatan. Manfaatkan pangkat dan jabatan itu untuk mendekatkan diri kepada Allah. Nawerekki Puang Allah Ta'ala asogireng. Nawerekki Puang Allah Ta'ala waramparang. Ipakkeguna madeceng waramparatta iyatu untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyatu appunnangenna tauwe, Bapak Ibu, tellumi. Anu nanrewe nacappu manessa alena punna. Anu napakewe naburu alena punna. Nomoro tellu, anu pura nabalanca ri laleng napurio Puang Allah Ta'ala. Jaji narekko meloki bilang-bilangi appunnangetta sitongeng-tongenna, tabilangi siagani waramparatta pura tassidekka. Siagani waramparatta pura tabbareang, iyanatu appunnangetta sitongeng-tongenna. Iyako engka mopi di bolae, engka mopi duitta ko tabungangnge, belum tentu idi punna iyatu, Bapak Ibu. Iyako mateki baja sangadie, maka pasti akan diwarisi oleh keluarga kita. Makanya di dalam Al-Quran itu disampaikan, banyak orang meminta kembali ke dunia. Puang, palisuka cinampa kasi. Apa alasannya kenapa ingin kembali di dunia? Fa asaddaq, Puang, meloka lisu massidekka. Wa akun minas sholihin, nennia meloka mancaji tau masaleh, Puang. Jadi, iyatu passidekkata musti napasiruntukekki Puang Allah Ta'ala matu ko akhirat. Macawiki malleppe karoba. Nah, di situ ada ibadah yang sangat-sangat dianjurkan, yaitu ibadah kurban. Nabitta de nengka natettangi akkarobangnge. Sehingga ada sebagian kecil ulama kita mengatakan ibadah kurban itu wajib. Tetapi Imam Asy-Syafi'i mengatakan hukumnya hanya sebatas sunnah, tetapi sunnah muakkadah, sunnah menghampiri wajib. Makanya ri sesena tau masagenae, tapakkeguna lalo iya wettue untuk palaoi waramparatta maddeppe ri Puang Allah Ta'ala, yaitu ibadah kurban. Berasal dari bahasa Arab, artinya qarraba. Mendekatkan, mendekatkan diri kita kepada Allah, mendekatkan diri kita kepada sesama manusia. Nasaba iyatu ri wettutta makkaroba, de'pa natetti darana ri tanae, natarima memenni Puang Allah Ta'ala. Kemudian napadecengi assisompungetta ri padatta rupa tau, karena daging-dagingnya itu akan dibagikan kepada saudara-saudara kita. Assitongeng-tongenna, secara umum, kalau kita memiliki niat yang tulus, tekad yang bulat untuk beribadah kurban, saya kira semuanya bisa. Apa tacciceng mi sitaung. Anggaplah ketika kita ikut ibadah kurban 2 juta rupiah per orang, maka sebenarnya yekko meloki mattongeng-tongeng, maka cukup kita menyisihkan uang kita sebanyak kurang lebih 160.000 rupiah per bulan, insya Allah makkarobani to pemeng. Bapak Ibu yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Kenapa demikian penting? Nasaba agi-agi riappunnai, narekko de naripake maddeppe ri Puang Allah Ta'ala, semua tidak akan memberikan pertolongan. Semua sia-sia akan kita tinggalkan, Bapak Ibu. Coba kita buktikan. Iya ko engka silessuretta mate baja sangadi, kita datang melayat. Coba perhatikan, siapapun itu diperlakukan sama, Bapak Ibu. Iya ko tau kasiasi mate, pura dicemme diwalu. Aga pawalunna tau kasiasie? Kaing mapute, manipi, makassara, masempo ellinna dibandingkan dengan kain-kain yang lain. Iyanaritu kaci, kain kafan. Iyakko pejabat mate, pura dicemme diwalu. Aga pawalunna pejabat'e? Ternyata pada-pada mui pawalunna tau kasiasie. Bahkan dibeli di toko yang sama. Padahal ri wettunna tuo majjuta-juta ellinna pakeanna, de muna gaga silampa pakeanna dipappakeangnge. Pakeanna pada-pada pakeanna to kasiasi. Tau sogi mate, pura dicemme diwalu. Perhatikan pawalunna tau sogie, pada-pada mui iyatu. Padahal egana waramparang nabolai. Iyako meloki passakkekangngi kaing masoli'e, sabbe kaminang magello'e, jaji to. Tapi nyatanya itu tidak dilakukan. Dilemme si matu to mate, Bapak Ibu. Iyakko tau kasiasi, siaga luanna kuburu'na, kurang lebih 2 kali 1. To kasiasi. Iyakko pejabat mate, siaga luanna kuburu'na, ternyata pada-pada mui, kurang lebih 2 kali 1. Tau sogi mate, siaga luanna kuburu'na, pada-pada mui. Padahal narekko meloki mellingengngi tana maloangnge, jaji to. Apa mega waramparanna. Bahkan to maloang lagi tanana, maloang dare'na, maloang galunna. Iyakko matei, perhatikan siaga luanna kuburu'na, pada-pada mui iyatu kurang lebih 2 kali 1. De'pa tu gaga iruntu, tau mate tappa mette anakna makkada, "Tarongekka kasi maloang-loang kuburu'na ambokku, 20 kali 40 meter, nasaba monro mua tanana." Tidak ada. De'na nakkeguna waramparangnge, de'na nakkeguna pangka jabatangnge, kecuali waramparang, pangka jabatan yang kita gunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Iyanaro waramparatta pura diassidekkang, iyanaro waramparatta pura diakkarobang, iyanaro matu makkeguna, iyanaro pacakkari kuburutta, iyanaro paloangi kuburutta, iyanaro matu pasisompungi kuburutta sibawa suruga, sehingga cabberru-berruni anginna suruga lettu ri kuburu'e. Makanya ada orang diberikan fasilitas, masih dalam kuburan, tetapi ia sudah merasakan nikmatnya, wanginya surga. Bapak Ibu yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kehadiran kita pada malam ini dapat meningkatkan keimanan kita dan beriringan meningkatnya kualitas iman dan takwa kita, ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga baja sangadi narekko mateki, mateki rigo engkata naccappuri deceng. Kita hidup di dunia, pikirkan bagaimana caranya hidup enak di dunia, tetapi jangan pernah lupa untuk memikirkan bagaimana caranya hidup enak di akhirat. Ayakkamme pakkatuwongetta bawang ko lino taparakai, sementara riallupaiwi parakaiwi pakkatuwongetta matu ko akhirat, sementara di akhirat pakkatuwongeng mannennungeng. Bapak Ibu yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum saya tutup, maka saya mengajak Bapak Ibu sekalian untuk bersama-sama mengirimkan surah Al-Fatihah yang kita peruntukkan kepada ale malebbina almarhum Bapak Kaharuddin. اللهم صل على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. Mudah-mudahan bacaan surah Al-Fatihah kita menjadi kado terbaik untuk almarhum pada malam hari ini. Rekko engka atassalakku sitekke tana aja tapancaji bului, rekko engka atakkalupakku sitetti wai aja tapancaji tasi. Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wabillahi taufiqi was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.